Imeko yakulommandla waseCostin ibingancumisi kwaphela, kwaye namapolisa kuquka amagosa enkonzo ezingxamisekileyo ebephume ngobuninzi bawo ezokuhlangula le meko. Kurhaneleka ukuba bekukho udubulano phakathi kwabaqhubi beeteksi noosomashishini abavela kumazwe angaphandle, yaye akho mntu uxelwe ukuba ufumene umonzakalo. Ngaphandle kwamathandabuzo, amashishini aye achaphazeleka yile meko. Ozibonele ngamehlo ucacisa okwenzekileyo. Ingxaki iqalele apha eDurban Road, apho kunqubene khona ibhaki yamasomali nekhombi. And then zamise ecaleni ikhombi yabiza i-owner yayo. Emva koba ibizile ki-owner yayo ingathi iqale phaa i-argument ngoba ngubani obe wrong ngubani obe right. Akho nto yami ingalahlekanga, ii-ID zethu zitsheya, amakhadi nezinto zepolisi, ngoba kaloku siyefana nabantu abahlala ezinto funeka siziphathe, uba ngaba siziphethanga siyalibala uyobhatala. Ndiva buhlungu kakhulu ngoba zimisebenzi imihlakulo yabantu le abatya ngayo, abondla ngazo iifemeli zabo. Amapolisa asaphanda kwaye akukabanjwa mntu. NdinguZolani Moya weendaba ze-SABC, ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni.